¿Cómo hace el perro? Otra vez. ¿Cómo hace el gato? Miau. ¿Cómo hace el elefante? Pero ¿cómo mueve su trompa el elefante? ¿Cómo le hace el elefante? Hazle otra vez. ¿No más? ¿Cómo le hace el elefante? Oye, ¿y el león? ¿El león? ¿Cómo le hace el león? A ver, hazle con tus manitas también. ¿Cómo? ¿Cómo hace el león, hijo?